Сахасырен информационный берегін көріғат бұчасқа. Сахасырен кин онна арға өтті Россия кәлем энергетігер керен. Отынан қатчы тұруптақ болу. Республикаға бүкіннерге жан жағақ тұму өрі Сейлтыс классеріне әтчілері рабата техника күрхогар анығы талқы ұңырдылар. Қаңалы сұлығын тейті бенегілегер қочолыны өлеті сөргітілінне санатаққа от тұрбутын түмігер әбек үрде онына істенетім сәңілабіді. Оны барытын жөлігер түйерділер. Қорубиятын санаттын ұңырдылар қочолу насостары онына ихінағы тұрбалары ұлартылар. Сылытар Техике Холбурга Покровской кораттан ити улах техника дейбіде, хасыңыттан қочолыны ихін оңыран сағалықтыра. Оттон анал қамығыя бахар тақсыбыт түрөтін бахарар. Айса Николаев рабочий сырынаны жеген лугурлилеті республика бағылыға манна Ухарайыр станцияға кіржағастар имбелиттер интернат жилергер айти кенге хырытта. Этен таңнаны ме манна Саха сырын арктической зоната сайдаргар әжеген әбенки национальный районын оролын тұхынан сүбе мұнясылайын ытта. Әжеген бұлыргыттан Саха сырын арктикатыгар кері артыға болар, онын район тұтын қайыстыватын промышленнығын онна транспорын бопростыра арктика зонатын опсай сайдытығар бұхарылықтыра денетті. Мантан сеттерін Илдар Хан бұсыл бастақан арыгар бары ғударыстығыны программаларға арктика теметін учет турға бірабытылыстығы сұрудақтады. Промышлен сайынлығына әбді. Емені бұл қостынар бай бұтын. Он тәйімбе қанда ғылықтыра олады. Саха сырын кин онна арға өтті Россия кәлем энергетігер керен отынан қатчы тұруқтақ болу. Бұсылтан Саха сырыгер дойдуға бір бөдің 200 сүрбе киловольттақ нерімгіретағы ГРЭС аллара Куранақ Томмот Майя энерготранзит үлләді. Майяға сетеме ахар үрілі Айса Николаев Джокускайдағы ГРЭС-тарге 100 күр бұғыттан майгыттан сылтан Оту масавайды қырары тақсыры соқ болу, хаппасқа 300 мегаватт бар болан, техикке штаты тағынан бұғымай көйескәт ағына оту бері тұта компенсацияланы ден білетәбіді. Транзит олыққа кереті республикан әлінетін ағы 10 бұрғының отынан тұрқтақты қатшыы. Михана бар бұжон олығын өттігер, бұ сайды өттігер, бұ бүгін бәттәқі үшуі олыған түгін өскәді. Оның мақтанымыты бұ көжекті Россия энергетиката, Россия энергетиканы халайар бұл сетевой компания сөптәк бұғаралыларын, Россия правительсаты сөптәк бұғаралыларынлар, 3 миллиард құқы ұғылылан, бұл әтті өзбейін 6 километр тұрылылан, бұл электрическе линия кәлін білеген бұл хақайрын кейін өтті, оны әте арға өтті, барта Россияске системінің көті қол бұғамыд, білеген тариф төтті өр, әте оны бұл емен аварийна ұқылы елге ұлақан қамын ең көңірді бұд. Сахасыры үйірі қатшыстыватынан Россия 15 бастың регионын ақсаны әткеректі ақманлық сұрып тұста ғайгөлі әттеріне негір тұрар. 90 ұтағы мұнияқ кәмігер үйірікті әхін националный бұрая кетінен педагогтарға қайдақ үлі әттеріне мечіп жыладылар. Орта онына үрдік үйірі қану тәне республика саңа экономика тігар қадырдар бөлімнерге болғымты ұрылықта Анайса Николаев өйді, оттан келер кем ұчуталаден қайысқанан үлемет әтімін әқтік барыға. Етінен сеттірін Илдар Хан ұяғығар 2-інші сүрбі 1 сылға, үйді тағымын бұстала соқ үрдеттер онына аккредитациялыр кейіне арияр сұрық тұрар. Үлі арас қайысқанан барат ұрбұток наман білігіні риданы сағыланан, бартын бәрі әдектенін система күрдік барты қолбанан қолыр. Тұссыз бай деп олақтан бары қол бұған бергілі елдерін күрдіккені қолыр установка берділер. Бұл жекуске қорыққа әбей өрек систематын бартын бір егін операторға барыларын үлетін қолыр. Тәл-тәлдерінен қайды спаққа опсай программанан қайысқа бұтын үлден ағылық бұд. Республика бүгіндерге жан жағақ, тұму әлбән эпидемиологическай баруғы түрден 6 жоқызғайға 6-12 бұрығын арды. Үлжіпіт кеғағы 12 бұрығыны 14-дігер дере хаста қоғының кейін қорат барыс қолатығар бүгінгіттен ұлыңы маңнайғы күнігер дере карантин сағаланна, етенне әбей жарықтар ме тоқтулар ұттан ұлыстарға түхі әлбә қоғы ғылжығдыттың көрін сұрақ кластарға ме карантин білдірілінне.
каспетин делетим бүгүнен республикага түрдүн алты бирген, чукускай коракка алтон эки бирген үрдүк. Дүбүт жана он эки бирген радиационный школа асыл жарогалар. Чукускай коракка оскологолорго хеттон ас бирген үрдүк. Бүне делага киренде баран оолары жылдары кычаба түрдүү турар. Ол эхин бага чукускай корак санитарный противоэпидемический комиссиятын багарынан корак оскололарын бара ооларугар Тоқсуңғы бүйіз күніттен олыңы басты күнерділі карантин ділдерілінні. Карантин кәмегер асқолаларға занятиялар, оны тағынан арас финиш көріні мероприятиялар бары бабылалар. Оның төріптілгі тұхайын әте-әте бүт карантин кәмегер олар күт, диялар олдарын контролылыр күтігірден. Бүгін Чукускайга үйінер көліне парката бүтін Россиядағы ағас конкурсқа илағына тұқтыра. Бастыңы финалға кербет бес кейттен талықтыра. Аны Москватағы онына Сахасырын консорциумнара әтедіне опыттағы архитектордар кереллер. Санаттаққа парка Чукускай кенегерікке ңарға енне ақсырге лоқсуйоға конкурс ұслобетінан әбие кәлбе қанған оңырар әпшесіне әге болуқтағы оғылыр, үтчаттар, түріпіттер, иллен кемнерін табығастақтық атарар ұслобиялар тәрілеқтәқ. Москва архитектордыра Хотугулу Лиңи Федеральный университет бойдағы ғойылар ұсты жонары күтті көрістілер, проекторын тұғынан кепсәтілер, дені қылғас кемігер хаманданан маңлық бөдің үліға ұлсыбыт опыттарын сырдаттылар. Сонтар сейетігер 6 класс өрін әтчілері робототехника құрғығығар талқы ұрбыттар. Сақаға туғалақ тәрелі онның ғылыр күтті беге корреспондент Мария Кабельянова білесті. Сей орта школ төрнәчләре робототехниканнан умсугуен туран жаргыралар. Жури Горов 8 класс төрнәчте бойга касты кыйны хитеспит. Мен 2 класстын тох верне робототехниканы жаргытанабын. Бу бир роб бас бир дестер роботтар буттан. Элбек роботтан буттум. Аныгы ого робототехника курогун олус сөбүлүр. Бойдагы онна жогор ден курогка социальный педагог баалы хөдөрөп жарктабыдыр атта. Кене маннык өй онна или жергинан ого исегете арян агасты кепсетерге да улахан солталах дире орыннах. Роботтан аттан такка жарыктанар. Кыратуу тутанна тарбактар моторикет жөбөлөргө туактарын барта хайдарын кайыбын. Онна эппети жөбөлөргө кереген баратын эте оңор бутон октарын баратын кепси өрөнөлөр. Кескел Михайлов онна Сергей Махначевский 6 класс өрнөчлөрү которутагы тарабакит онна Лего перворобот программатынан талкы оңор буттар. Манан Улуска бүлүбөлө улустарын НПК-тыгар бастаабыттар республикага үс местени хетиспиттер. Хакаларга туала тиена тоңурокка аны талкыны боробалан көбүппүт. Бастыгы талкы бол маха бес мастета. Он томоллагына мутин кычатарыкым тосталбыта олеген тит маскамыппыт. Он там бу тугуни аны ытырэрэгер болан бу дружба 4 калимбалынын ылбыппыт. Кансатырын курду бу эми Советский Союз массына тугу Моторын ұлбыппыт, оны кондиссатор. Мантағының оғылыр жоғыр күруаққа күнне ұлыққа тұттылар, кере әйге иітер-тәрілері маханан ұханалар. Мана тұлан қартшы күтті келлерінелер. Олыттыр чөчөендар дыска әл, маханан ұрындыр чөчөендар дыс әт бұхар ұрылыр. Оны бе ұрғыдуыт, ұрғыдан беребіт. Уяатчы Хатабулла уйрага огыс айдыдыгар тууланар. Ону кытта хакага олус тухалаах тарелилер айылан күнне агулукка көмө болалар. Робототехниканнан талкы кытта бар болбуда ону туугулур. Мария Кабельянова, Рислав Филиппов, Саха Телевенте, Сунтар. Катас нэхлигин крачаннара төрөппүттере үйрүлэх малааханы кетэхеллер. Үйнөрөрө бүлге сирсимэхтере диэн жаахла хаатаана талитчарылдыга. Билигин манна итэччилер суйон сотон мебеле оньюддары саахлаан үйрө көтө түбүгүрэллер. Жаахла хаат сүйсүрбө местелэх үстерге дире сааста хоголорулан көрүктүрэ. Киндер жылдыргар табыгастаах условия олочу ситерилибит. Онтон бу жер укуттай терилте хонтуратэте онду тутаачылар үс ыйгер тупсагайдык улардан оңордулар. Мыныха федеральный уна республика каахына тыттар. 160 миллионтан тақсы ұғылынна. Қатыс нәхелеге сүрдәғін кең манна 6-тығыншаттан таққа нәхеленелек, оның сылайы қолыбыра 1 сылға сүйістен таққа оғытырыр, онтың бұ сылға болағына 16 оғытыры өтсі. Ол күрдік 2-тығынша 16 сыллағы оғылыр, бұ 16 оғыбарда манна бұ жағылыға керекті. Бұл дойдуға театр сылабилерілен бұ әйгеға болғымты күйірен үлі қамына стәтемірі. Мұныңға республикатағы үйінір көліне театра білдерілі бітсілі бет көқті-өқті көнна тағарылақты қатарар бұланнақ. Сұл ұстата театр оғылырғын аммытарасты қамнақ фестивалары, проекторы, көрі көріқтәрі тәрен ұйтар бағалақ.
Бүгін театр халыгар бәтелбәкү итеби, тоттан бу театр сыла бир эрәсыл болан қалбаққа, әлбәқ сыларға барар ұхын ұрылыннар дембі бағасан алақ бұд, онын оттан бұ қолауыр беге театр бұд тұтуғыта дұ, әбетер театр бұд реконструкцията дұ, бұйыл де олға ұрылан екі тұхынча сүйлбә екі еңін сылларға, сүйлбә түйә сылларға қолауыр олыққа керері болар дембі беге бағасан алақ бұд. Амалы хугарага дойду сәрететтен әргілен кәлбі жонтон білген суыз соғытық бәтерән абаған әлігір ұрыр. Дмитрия Дама фармия кәккетігер қолғысқа бірге жерді жан ұңырылыпыда. 96 қарын сәннігір ұлар бұд ұлыс ұтықыр жағаға, ағы дойду сәретін екі степеннің ақ орджан кавалера. Дмитрия Дама сәрі сағыламыда өз сылығар, сығыл-сығы қолғысқа бірге жерді сылжан ұңырылар. Очаларгы 19 астақ Дмитрий Амма Лена Рүстерінен уынан, Антон Тимир Солынан аяннан Тас Монголия серігер, тиер. 1904-5 сырлаға Япония милитаристарын ұтар серіге, күттар. Күтай хүрі әркейлі әрде өппіт. Күтай хүрі әркейлен, жақайдан қорыққа түйен. Анда кәнген қайысын тұрамыз. Оны күресі олары жәмірінтен нөйіппет қазы. Сәрекәніттен Читанын, Улан үдінін сұлыс балан баран, 1905 сыллаға дөдетуғар Японияны көйі, бойы-бой үтелерін ехін мәдәлләғ әргілләр. Сәрекәніттен кәлем баран, полковой үскола үйеріп біттірі. Ол үйләсіндір мұласы сүрізаны ғұрын. Қыры қамандыр дұғымы боламын. Ол ұхасан, әндегіден күсетті ғыл, болан, барамынжа армиятын жебір қыз бәкім. Әргілден кілер Дмитрий Дмитриевич үлі өйігір түйер. Ал күрдік халқы өйігір біріге жерінен, ұлықтақ себекке секретарінен үлілер. Ұлыға бағалыға ұлық бары ұрқаттырыттан толы баққа, 11 оғыны түретін әріллі әкерген әйіға сәхе, қос әхе болар жолын білер. Ата егім нара кендері қоқ, бұл тұлақтар жағаларын күндіктер бұлылақ тұғайдық, ұнасыр. Майгылар ұнас. Кей баламыра та, кей бейдемі күйіріқтақ бұлайды. Үнсі, сапақа ұнды күйірілерін күндірі жүктірі жүйді. Әті күрдің Дмитрий Дмитриевич дойдутын тұғығар үтес обастақты күлелән, жүн сәрге обастабылын ұлыңылар. Кені үлі әбіт үлеті оғыларығар, сенлергер, үйінер көлігін айтчаққа үте қолыбырынан болар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Мшанов, Сақа телевидениеті, Амма. Соның мүтетінде көрсе қадері.